Abangxoli abantwana xa ibreak, nkosi yam. Uyabazi kaloku uye waphela. Yintoni wacima? Asitho sam, ndilungiselela ukubhala esiza kwenza. Oh, nathi besisenza besibhala ngesandla sami abantwana bam namhlanje and benze kakuhle kanjani. Jonga sina sam, oku kwakubhala ngesandla asithethi kona. Oh. Ndithetha ukubhala oku kokuba sizawubhala ngezinto. Okay. Masukubhala ngesandla kukwenza sure uba abantwana bahlale emgceni, bayazi uba mabaqale ndawoni, bathini, bathi aba bam ke sebesenza bayadibanisa ngoku. So ukubhala kwethu ngesandla kokokudibanisa. Okay. Oku ndithetha ngako ke, koku ubuyazi uba uza kusebenzisa indlela ethile yokwenza into. Jonga umzekelo, uba wenza isimemo, funeka benze sure uba bayayazi uba ubiza umntu, umbizele endaweni, kufuneka afike ngabani ixesha, kubhiyozelwa ntoni le sinibizela yona. Uyaqonda? Okay. Okokubhala ibali lohlule, ube nesiqalo, ube nesiphakathi, ube ugqibele ke ngoku. Okay. Yini umkhumbuzi nami esinye isibhalo besandosenza phaya eklasini serecipe. Bendithetha ngaloo nto nam ndisithi, siyasohlukile kaloku kunesibhalo sobhala ibali. Saye sichaza ke uba siba nesihloko esichaza uba mhlawumbi kuloo recipe uyenzayo zintoni ozazidinga, ezenzi kwaleyo kubekho isihloko esichazayo ukuba le nto uyipheka esisidlo usilungiselayo uzasilungisela njani na. So ndibacacisele uba zinintsi iindidi zokubhala. Uyabona? So into esayenza ke so abantu amaxesha aninzi bona abantwana baye bangayazi uba mabathini xa uvela uthi bhala. Uyaqonda? So kubalulekile ke uyabona xa sifunda sonke, notishala sithatha laa tekisi, sisebenzisa laa tekisi besisebenza ngayo ne, senze sure ke ukuba sihamba nayo, abantwana bayayibona uba ukumila kwayo kunjani. Emveni koko sibhale kunye siyiklasi okanye singamaqela. Emveni koko ke ngoku umntu azibhalele Uyazibhalela yedwa. ngokwakhe. Ithetha ke loo nto uyahlohla, uyahlohla. Kwenzela uthi xa umntu ubhala, angaxakeki axakane nento yoba abhale ntoni. Uyaqonda? So kubalulekile kakhulu mani laa nto. Okay, Masabe, ndingawungena ibreak. Masabe, siyotya nyana ingangena ibreak. Bangcolile abantwana phandle apha. Andiphethanga laa nje ke bahlali. Hayi, matyasa kusipeniki.